sa ming beitan, at ding sablang bansa, dinan mung kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning milagrosong larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepastanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Maria, alang dungis, alang ning munag, mepili bayu ing pamaglalang, magdalang ta gumilaban king marok, ampon pamanatbus king ketawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen iti yatung tilpakan mu. Iyat-yat mu gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios sana ikeng pakaluluan, panualu mu ke sa Indu ming malam, saupan mu kami angga man kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawen iti yatung tilpakan mu. Iyat-yat mu gamat mu kekami ngan, Maria, alang dungis, Indu ning Dios. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ikeng maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. lalu na ing pangatuknang ning pangkalat niting virus, at mika epektibung bakuna bang mampat kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampong kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man ating keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing dibinung Anak mu. Sapan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamuamu mu keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong magingalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kami manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, manana sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man. At mikalugud la, antimo na makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli ing alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Ikeng Indu ning alang anggang saup, panalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang-kaba. Pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisan. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampong karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperbisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king kasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal Espiritu, tairan at pasiknangan ning Santo Papa Francisco, ding obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala ming beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itamu ngan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling ita ngan pu. Birhen Mariang kalinis-linisan, Indu ning Dios at Indu ning Santa Iglesia, Indu ra ka namang alang anggang saup. Ngeni mengapnu la king lugud keka ring pusu mi. Tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mung pusu. Ban kanita maging tapat mu kaming anak. Ipanyawad mu kaming tune kapanisyan para karing kasalanan mi, ampong katapatan karing pangakung gewa mi inyang mebinyag kami. Tatagulaling mi la keka ring kekaming pusu at kaisipan, ban kanita kapilan man daptan ming kaburian ing Ibpang atsu banua. Tatagulaling mi keka ing bie mi, ban aluguran mi yang lalu ing Dios, at mibie-bie kami, e para king sarili mi, nune para kang Kristong Anak mu, at ban akit mi at suyuan karing para ming tau. Kapamilatan na niting mapakumbaba ming dapat a pamagtagulaling, malugud a Indu ning alang anggang saup, ipangaku ming uliran da kang king bie mi, ikang ganap a Kristiano. Ban kanita king pamagtagulalang mi keka, king bie at kamatayan, akayabe mi ing dibinung Anak mu, mangga man kapilan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing piesta at kapigaganakan kang San Blas, ing patron ding ating sakit king batal. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Ian and Eileen Tolentino and family, Jenna Dimaun, at Lourdes David. Birthday thanksgiving da di Mark Gonzales, Elsa Dizon, at Boy Martin. Speedy recovery, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nucup. Healing, Alfredo Solis Sr. at Noel Diaz. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Monsignor Felipe, Domingo Sr., Luz, Jesus, Josefa, Santos, Herbacio, death anniversary, Inocencia, Edilberto, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Antonio, Amado, Miguel, Eduardo, Leovigildo, at Lamberto. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Mayap a abak kekayu pu, bayu pu ing kekatang banal a misa, bendisyunan taya pa ing larawan nang San Blas, bayu ya pu ining image na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Dios Ibpa mi, aduan ming bendisyunan me sana iting banal a larawang San Blas, bang ipaganaka na kekami ing dedikasyun na at pamidaun king bie para king kasalpantayanan. Tularan mi sana iting malalam nang lugud at suyu keka. King kekang Anak, ay ya namang aduan mi, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Gampanan taya pu ngeni ing pamamindisyon karing kekatang batal, pero ala na pang kandila. Pangadyan taya pu ining panalangin at iting bendisyon para karing kekatang batal. Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu. Ali na lang king banua at yatu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Manalangin tamu. Pwede tala puntalan deng batal ta namu, sa keng kekatang, keng kandila. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, linalang karing sablang bage keti king yatu, at magnasa king kaligtasan ning meto ketawan. Kapamilatan ning dibinu mung Anak, mitmung lugud mung pakiramdaman ding kekaming panalangin. King kapamilatan nang San Blas, a kekang martir at obispo, at pauli ning pamipasiag na king keyang kasalpantayanan, busal ning dakal a kaligaligan at pamagdusa, ninuman sanang ating kapanandaman o sakit king batal, manakit yang kasngawan at kumayap ya. Panigapu mi king dibinu mung kamalan, e mu sa babalikdan ding kekaming pamagkulang, nune ing mangalati ming meritu at panalangin. Uli na niti, anyaran mi kapamilatan ding panalangin San Blas, ikabus mu ke ngan sana karing kapanandaman mi king batal at king sablang dewakan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. At ba tamu pu ngening abe-abe karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, kekata la pang aminan a pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran ta pa mung ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing memili kang San Blas ban maging kekang obispu at martir. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing minye upaya kang San Blas ban pakayap karing ating kapanandaman king batal. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing minye sikanan kang San Blas ban dalanan ing tagumpe ning pangamartir. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pakiramdaman mu sa ring panalangin nang San Blas a kekang martir. Ipagkalub mu kekaming tula ning kekang pangatyu king bie keti king yatu. At saupan mu ke sanang magkamit king ligayang alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. King pamakilaban yu king kasalanan, anggang ngeni, e yu pa kailanganan ing mibubu ing kekong daya. Akalingwan yu wari itang amanung babie sikanan a lub a yapse na ning Dios kekayu bilang anak na? Anak ko, e mu gagawan ulaga, nung wari't ing Ginu, itutulid na ing kamalyan yu. E ka paisira lub, nung sasabianan na ka. Uling ing Ginu didisiplinahan na la ring sablang kaluguran na, at babarugan na la ring sablang kikilalanan nang anak na. Nanu man ing kasakitan a daralanan yu, ibilang yung anting pamamarusa na ning metung a tata. Uling ding kekong kasakitan, pakilala ra ing tuturing na kong tune nang anak ning Dios. Atin waring anak a e na bitasang perusan ning keyang tata? Neng daralan tang kasakitan, ketang oras a ita, wa, tutung maplas at e pibuburian. Dapot kalabas na, ring mirasnan king anti kaniting kasakitan, miririnan lang kapayapan, at mikakalisyun la. Inya, tasyu la ring gamat yung mangalambut, at pasiknangan yu la ring tudyung mangaina. Isulung yu ing kekayung paglakad karing gasgas a matulid, ban ing bitis yung mepile, e ya mabalda, nune lakwas yang kumayap. Magparati kong makiyutus mayap karing sablang tau, at magkapilit kong mibie-bie banal, uling nung alang kabanalan, e ye akit ing Ginu. Ingatan yu king ing ninuman e yu painggulut king lugud ning Dios. Ingatan yu ing ninuman kekayu, e ya maging kalupa na ninuman kekayu, at e ya maging kalupa na ning tanaman a makalasun, a tutubu at makasakit karing sablang darasnan na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu kekayang purian, sablang kekaya pepanabang, e mu sana kakalingwan. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Nung makananu na lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ring makitakut keya. Balu na nung nukarin tamu ibat, balu na alikabuk yang kekatamung ibatan. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Dapot ing lugud ning Ginu karing malugud at makitakut keya, manatili angga king alang angga. Ing keyang lugud mamabut karing anak da ring anak da. Iti mapalyari karetang tutupad king keyang kasunduan at e mangalingwan karing keyang kautusan. Alang angga ing lugud ning Ginu karetang makitakut keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, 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 oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, aslagan na la sana ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing degula ning kapanayan a kekayung keyaus. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus minuli ya king sarili nang balen, kayabe no ring kayang alagad. Karasing aldo ning Sabat, migmula yang tinuru king sinagoga. Mengapamulala la ring dakal a taung mekarandam keya. Ngarang sinabi, "Nukarin ngan ibat yan? Nanung kabiasnan ing mipagkalub keya? Makapagmulala ing daraptan na. E wari ya ing aluaging anak nang Maria, at kapatad di Santiago, Jose, Judas, at Simon? At ding kapatad nang babai, e tala wari kayabe-yabe keti?" At e la meniwala keya. Inya ngana nang Jesus karela, "Ing propeta, parangalan de ring sablang tau, subali mu ring kayang kabalen, ding kayang kamag-anak, at ding kayang katubale." E ya mekarapat nanumang mala karin, nune mu inyang tumpak no ring gamat na karing mapilan a masakit at kinayap la. Tutu nang pigmulalan Jesus ing karelang keyalan kasalpantayanan keya. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning. Good morning po. So, nag-iba po yung ating pagbabasbas ng ating mga leeg, no, sa panahong ito, hindi lang pandemya, kundi lamig, kaya mas maraming sinisipon, no. O nga pala, no, mas grabe sa sipon itong sakit sa respiratory. Yan po yung COVID-19. At sana sa panalangin ni Saint Blaise, ang patron sa mga may sakit sa respiratory at sa lalamunan, eh, gagaling po lahat ang tinamaan na at magkaroon na ng hangganan itong pandemya. So, si Saint Blaise po, isang obispo at isang martir ng mga year 300. So, anyway po, alam niyo po, nung nag-40s ako, umabot ng 40 years, 40 years old, mayroon nagyaya sa akin na mag-paint. Na, at mayroon naman akong oras, no, lalo na pag Monday. Kaya yun pong nagyaya sa akin, eh, sumama akong mag-paint, no? Simulan kong pagpe-painting at nung mabalitaan po ng mga kaklase ko yan, ng mga pare, binibiro ako, no? Sabi niya, "Si Ompong, artist," sabi niya. Kasi po, hindi naman ako artist eh, no? Sa batch namin, more on, ang image ko eh, yung athletic, pero hindi artist. Kaya sabi nila, talagang life begins at 40, no? Kasi po, 40s, pag 40s daw eh, parang nag-iiba yung ginagawa, no? Baka yan ang middle age crisis. No? And then, nung pong mga panahon din yon, mga 40s, eh, ako pong nahirang na pumalit kay Bishop Bobet sa Family and Life. Eh, yung mga iniwan niya sa akin na mga leaders sa Family and Life, pasayaw-sayaw. Kaya ako rin po'y napasayaw. At ako'y sumayaw, no? Nung golden anniversary po ng aking mga magulang, kinausap ko yung mga kasama ko sa Family and Life, yung sa program ng golden wedding anniversary ng mga parents ko, eh, sasayaw kami. Sumayaw ako, no? Kaya yung lahat po ng mga pare na nakasama ko sa seminaryo, high school pa, hindi naman ako sumasayaw. No, katapos ko sumayaw, sabi niya, "Ompong," sabi niya, "mag-basketball na kamu." Nakateterok. Ompong po ang panayaw ko sa mga pari, no? Ano, pero ngayon po ako mas, siguro, konting practice lang, masasanay din. At simula po noon, eh, mahilig ako magsayaw. Ngayon, medyo mayroon ng konting grace ang aking pagsasayaw. At alam niyo po, tignan niyo lang sa sarili niyo. Kung minsan, lalo na ngayong pandemic, siguro ang dami mga tao ngayon na Bigla-bigla, e, medadiskubre sa kanilang sarili na meron silang iba pang magagawa. Meron silang ibang kakayanan na sa matagal-tagal na panahon, e, parang makakutkut la keng baul na hindi nila alam, no? Yung nga pong bunso namin, no? Bigla-bigla nagbe-bake. Yung bunso, e, basketballista rin, no? Di mo akalain na mas matangkad sa akin, tapos ngayon nagbe-bake at pinagyayabang sa akin yung mga bine-bake na nasa US, no? At yung mga nandoon, e, nasisiyahan daw sa kanyang mga ginagawa, no? Kaya sabi ko, "Pag-uwi ka rito, magbubukas tayo ng bakery." Well, saan nga po ba nanggagaling yung mga galing natin, no? Saan ba nanggagaling yung talento nating yan? No, kung titignan po natin, siguro, isa, e, galing sa namamana sa mga magulang, sa lahi, genes. Nasa genes. Kaya kung mayroong mga pamilya talagang lawyer, kasi parang it runs in the blood, yung pagiging lawyer. O kaya pamilya ng doktor, it runs in the blood, no? O yung mga may athletic activities, ganun din po, no? It runs in the blood. Pero pwera pa doon, siguro kahit wala sa dugo, pwedeng impluwensya ng kapaligiran, no? No? Kaya kahit wala karpintero sa, o kaya mga naglililok sa pamilya, kung nakagisnan, e, yung mga kapitbahay, ang puro trabaho nila ay paglililok, e, baka ganun din ang matutunan ng isang tao. Tulad diyan sa Betis, no? Kahit walang mga sculptor sa pamilya, dahil sa maraming mga sculptor sa paligid, pag yan ang nakikita mo palagi, e, malamang matututunan mo rin yun, no? Dahil sa impluwensya ng kapaligiran, no? At ano pa ba, no, pwera doon, impluwensya ng kapaligiran. Pwedeng meron tayo talaga tayong mga personal talents na bigay ng Diyos, na meron siyang binigay na galing at kakayanan sa atin. Kaya pwedeng kahit yung mga magulang natin ay wala niyan, pero tayo meron. Kasi it's personal gift, personal charism. In other words, grasya ng Diyos. Tignan niyo po si Manny Pacquiao, wala namang boksingero sa kanila. Siyang nauna. No? Sino mag-aakala na mayroon siyang ganyang kakayanan, no? No? Grasya mula sa Diyos, no? Kaya hindi po natin matatasa at maikakahon ang isang tao na komo ipinanganak sa ganyang pamilya, eh, wala na siyang future, no? Wala na siyang ibang magagawa, no? Ito pong ating ebanghelyo, ganyan, no? Ang Panginoon, dahil kilala siya bilang isang anak ng isang karpintero, at malamang siya'y karpintero mismo, naging karpintero din dahil sa kanyang amang si Jose, no? Kaya inisip nila na ang pamilyang ito hanggang diyan lang sila kasi karpintero lang. Kaya nung siya po'y marinig ng mga kababayan niya na napakagaling mangaral, na napaisip sila kung saan niya nakuha yung ganyang galing. Siguro, kilala yung mga kamag-anak, wala namang ganyan sa pamilya niya. No? At ito nga po, no, ang biyaya ng Diyos. Hindi natin pwedeng ikahon ang bawat isa. Hindi natin pwedeng ismulin. Hindi natin pwedeng laitin. Kasi hindi natin alam kung gaano ang Diyos ay kumikilos at gumagalaw sa buhay ng bawat isa sa atin. Kaya kahit po sa atin, tignan nyo, kahit tayo, dapat wag nating ismulin ang sarili natin dahil hindi natin makakaya ito, hindi natin magagawa ito, o yung ibang tao, ganyan. Kasi hindi natin pwedeng harangin at hindi natin pwedeng ikulong, no, ang biyaya ng Diyos. Ika nga po, The wind blows wherever it pleases. Tulad din ng Banal na Espiritu, hindi mo alam kung saan siya iihip. At mabubulaga na lang tayo sa ginagawa nito sa isang tao. Ang biyaya ng Diyos. Amen. Ngayon po ing ating dulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na iba-iba ang biyayang pinagkakaloob ng Diyos sa atin. Hindi lang galing sa ating pamilya at namamana at sa kapaligiran, kundi personal niyang regalo sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing sablang Kristiano at para karing payinggulut a misasakwil king Ginu tang Jesucristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing mumugit king gubyernu, magtiaga la sa at mibata king daralanan dang kasakitan at kapagsubukan, barang akamtan at dasan ing masanting a panaun at kaunlaran ding karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para karing kapatad tang ala na ngeni keti, at para karing sasalpantayang memuna keti king yatu, akamtan da sa ing kapayapan a sidya ning Jesus karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Para kekatamu ding sablang ating kayadwanan, mitmung kapanaligan malunus ya sa ing Dios, at agad nang ipagkalub ing sabla dang pamangailangan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, maniwala ke sana king ika ing Kristong Talapagligtas. Ngeni pu aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya, pakiramdaman mu ing panalangin mi, at pakibatan mu ing kayadwanan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Kami. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain ning kekang balayan, kaniting kapiestan nang San Blas. Idala ra sana reting ain ing saup mu a kekaming pagdulapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Blas, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, a dinaun ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasiag ne ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilian mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutu ra keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Gintu king Ama ing Talapangabus at mebug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, a atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayung maganing kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Pakiramdam ka sana, Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Blas. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang tatanggap kaniting sakramento, mika inspirasyon kami kapamilatan ding alimbawa nang San Blas. Ing kaligtasan a kekeng pagmasusyan, ya sanang maging kapanayan ming alang kapupusan. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inyang meta na ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, maraming salamat po. Magandang araw sa lahat. Then pong face mask yu.